Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq, aqduimaf tiqkawv lof-aer parza-awr nae Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae dzawgeuf-eu gharduq, janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq, aryamq za-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 9 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaq baq luf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq gharduq byan dzaeq-eu mae. Kali-euq baoq ngaq-anr hawpir naeqlaf nyani, ngar ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caer caer-aer khanqsaer jaev-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae laer taqtaq-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae laer garkawv uqdzan taq-awr nae, iqnan tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav haw-aer ngae tiqjawr, myaq tiqpav tsawrhaqzaq deuq, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq tsawrganr, yawqha-euq nuinoeq nuidur ghoe-awr nae yawdaef daef-eu myaq tiqpav mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni, aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-anr ghaq yaghoe mae. Aqmyanluf Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawdaef yadaef-eu mae laer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Mirtsaq-euq siq khoertav ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq-anr jaceuq-awr nae, ngar ghaqkhav ma laer, ngar bym ma, ngar janrnya ma, ngar mrnya ma laer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq myaq mae. Khoertaef-aer maqngeur, khoergar geufmawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan geudzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer parmaeq naeqlaf-eu nga laer nar, mirtsaq-euq siq khoertav maeq-eu lof-aer maqdur lerni beugar duidui-eu mae. Ghaq baq luf ngae, Miqyaer-euq ghaq byan dzaeqlar mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqduimaf ghaq byaev-eu jeq-anr laqkhaq caertavni khanqsaer jaev-awr, Miqyaer-euq ghaq khoer aqduimaf-euq lafkhoer byanlarni yamr yashar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq-euq siq khoertav myaq tiqpav yawqnan yawqnavluf yawdaef daef-eu gharduq, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr daefluf jawrluf nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer aernaeq laf-euq nga. Uqshoe geudzeur yaf-euq Jarlif khoertsanr lafkhoer aertaq-euq, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae jeq. Khoeruqtaf, nawr ghaq baq luf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq gharduq byan dzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer maeqnaeq laf mawf nga laer, tiqkhaer larkhaeq aryaq jov nae sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf lar ma. 2 Gawrliqtu sanqbof heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof tiqdaq pyeuf-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq khawfni, aqyawfmaf yawkaq garkawv jav-eu mae. Aqjox nga laer ngeur nar, aqyawfmaf yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha-euq ghaq-anr khanqsaer jaev-eu uqtaf, mirtsaq-euq siq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf nuikhanr jav-awr nae, yawqha jav-eu jeq, yawqha nya-eu jeq, yawqha ghaqkhav-eu jeq-anr khanqsaer jaev jaev-aer jawrluf-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur deuq, iqnan aqyuif aqnyir deuq yawqha yawqha sharnoeq hawsher. Maqngeur nar, mirtsaq-euq siq khoertav aqjox-aer pyeufluf nga laer hawsher. Tsawrhaqzaq deuq, ngar pyur heumyavni jav ma, ngar mrmyawq heumyavni jav ma, mirtsaq heumyavni jav ma, lo heumyav mawr jav ma laer khanqsaer jaev-eu deuq khawfni jawr taef-a aerlawq lar. Khoernav maqtser, ngar sanqbof dzawgor duidui-eu ma, khoergar keuv dzawkeuv ma, ပညာတော် maqaer, ပညာတတ် maqaer, doctor maqaer dzawkeuv ma laer khanqsaer jaev-eu khawfni jawr taef-a. Yasiq tsawrganr dzawgor duidui ma laer khanqsaer jaev-eu deuq khawf jawr taef-a. Khoeruqtaf, tsawrmyanr dov duidui-eu maqngeur nar, aqcawq taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu artiv-anr jawrluf-eu garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr tafle-awr nae khanqsaer jaev luf-eu tsawrhaq deuq khawfni jawr taef-a. heulof-aer ghae-eu Kalizaq armur, Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv bofnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer-eu nga. Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-aq, aqyawfmaf khoerdeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer khanqsaer jaev jaev-aer jawrluf ngae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer jaev-eu mae. Aqyawf ghaq baq-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer jaev-eu mae. Ngar-aq, ghaq baqluf nya. Ngar ghaq baqluf ngae, Miqyaer-euq ghaq ngaq-euq lafkhoer tiqbyan ni byan dzaeqlar luf mae laer khanqsaer jaevluf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ghaq baq-eu jeq, aqyawf ghaq byaev-eu jeq, ghaq maqlof-eu jeq aqjeq nga laer aqduimaf sharnoeq-awr ngae tiqjawr, yawzaq ghoeq heu maqkeuvle maqsiq khoer nae, yawzaq siq laftav paw haw-aer ngae tiqjawr, aqyawf aer-eu, aqyawf-euq shiqshaq jir ghawrmawr lafkhoer darcae cawv lof-aer ghaenya laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf jawrshar maqdov maqsiq, maqngeur nar aqyawf lafkhoer tiqjeq aqnav garkawv jav-eu maqsiq, aqgeu jeq laer khawf aqnyir luf-ur. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv khawf ghaq baq-eu jeq, ghaq byaev byaev-eu jeq javluf nga laer mawrlar-eu mae. Aqyawf heulof-aer pyeufluf-eu aryamq lafkhoer aqjeq laer aer-eu nga. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqyawf gharduq lofler luf mae. Hawr-eu aqyawf ghaq baqluf ngae, Miqyaer-euq ghaq aqyawf lafkhoer byan dzaeqlar-eu mae. Aqgeu jeq laer toeqmaeq naeq mawf nga. Aqyawf-aq, aqyawf-euq ghaq-anr maqghoe ni, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoeluf ma laer toeqmaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nga laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf ghaq baq-eu jeq jav mae. Yawqghaq yawqnavluf byan-eu kuf-eu maqngeur-a, ghaqkhav-eu taef-aer maqngeur-a, ghaq baq-eu jeq khawfni jav mae. Aqduimaf yawqhar yawqha mawrdo khanqsaer maqjaev ni, yawqhar yawqha ghaq-anr maqghoe ni, Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer jaev-awr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr yawdaef daef kar-eu laer ghaqkhaer Pawrluv ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr, aqduimaf-anr khawfni ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqdui Kalizaq deuq-anr aqgeu jeq laer maeqnaeq mawf-eu nga. Iqnan, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr tiqjeq maqjav law hawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer, nawq-euq daefzir lafkhoer jawr nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar-aq, nawr dawqtawvluf-anr javluf mae laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tiqpav na deuq ngar-aq tiqjeq maqjav nya, yawshaq-eu tsawrhaq nya, pyurshuir myawqganq maqjav nya, nymr maqjav nya, lo maqjav nya, aqcawq lof-aer khawfni maqjav nya laer, yawqha nuima lafkhoer noeqnyir noeqnyir jawr nar, iqnan nawr tiqjeq maqjav law hawr khawf ngeur-iq, nawr Yeqsur Kali nawq-euq daefzir lafkhoer jawr-eu nar, nawr dawqtawvluf yajeq shaw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq siq khoertav nawr aqjeq jav law hawr khawfni tiqnan nawr shir nar, yur-awr nae maqle nya. Mirtsaq-euq siq khoertav bijav ya taef mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq daefzir lafkhoer jawr-eu nar, aqyawf nawq naeq-aer aqmyanluf jawr-eu mae. Tiqnan aqduimaf shir-eu khawfni, aqyawf naeq-aer Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer laqkhaq caertavni yadaef yajawr ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, iqnan aqdui mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaq deuq, aqduimaf aqjox-aer noeq nga laer nar, aqdui ha ghaq baq-eu jeq, aqdui ha ghaq byaev-eu jeq maqngeur nar, aqdui ha maqjav-eu jeq khoer-anr taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer yawdaef daef nya mae. Khoer-anr taef-aer noeq-awr, khoer-anr taef-aer sharnoeq-eu baqdanae, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-eu, Miqyaer-euq garkawv sharnoeq-eu aryamq maqjav-a. Miqyaer-anr yaghoe nga laer maqnoeq mawrnya. Khoerlof-aer noeq-eu jeq-aq, maqtsaq yawlaeq mae. Aqduimaf aqjox-aer yanoeq-eu nga laer aernar, ngar ngaq-euq garkawv, ngar ghaq baq-eu jeq, ngar ghaq byaev-eu jeq, ngaq-euq lafkhoer maqjav-eu jeq garkawv taef-aer sharnoeq-awr nae, noeqshaq noeqshaq-aer jawr-eu maqngeur. Aerkhawfni, ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqjeq maqjav law hawr khawfni, ngar-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ngar hawtsov taq-euq mirnae, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr ghoe-eu lafkhoer, ngaq-euq daefzir heu bimuiq lar nya mae laer, ngaq-euq daefzir lafkhoer heu aqyawf-euq guiqlanq byan dzaeqlar nya mae laer aqduimaf heulof-aer yashar noeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer loq dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq laf luf-eu mae. Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf ma. Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lofluf ma. Nawr ghaq bafluf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq lafkhoer byan dzaeqlar luf mae laer, aqyawf aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf heulof-aer mr ngae tiqjawr, aqduimaf ghaq byaev byaev ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr, aqduimaf-anr cawba naeqlaf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqduimaf-euq daefzir lafkhoer byankar lar ngae tiqjawr, aqduimaf ghaq anrlar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawr ghaq bafluf ngae, ngaq-euq baoq nawq-euq gharduq byan dzaeq-eu mae. Aqsurghaq-euq baoq laf? Pawrluv-euq baoq laf maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq aqyawf-euq lafkhoer byan dzaeqluf-eu mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae loqdzaeq dzaeq-eu jeq heu mae. Aqduimaf ghaq bafluf ngae, Miqyaer-euq baoq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer byan dzaeqlar luf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghaq khavlarni mrnaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae. Khoernar, arsaq saqler paw Jarlif heu tsanr lafkhoer aqjeq laer aertaq nga laer nar, Ngar ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caer caer khanqsaer jaev-eu ma jeq. Ghaq baq-eu jeq-anr khanqsaer jaev-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav haw ngae tiqjawr ghaq baq-eu jeq-anr khanqsaer jaev-eu laer-aq, yawkhav-aer maqya mawrlar. Iqnan Facebook lafkhoer haw ngae maqaer, IG, Instagram lafkhoer haw ngae maqaer, tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar heujeq mr za ma, ngar pyur heumyavni lav za ma, ngar mrmyawf heu hmq zeur za ma, heulof-aer pyeufler nya ma laer, yawqha ghaq baq jeq-anr khanqsaer maqpar jaev mae. Aerkhawf ni, yawqha nae mrpyeuf-eu jeq, yawqha nae za-euq jeq, yawqha jav-eu jeq, yawqha-euq ghaq khav-eu jeq khanqsaer jaev mae. Maqmuiq-eu arbar, maqmuiq-eu garkawv deuq maqpar yurdav mae. Muiq-eu arbar deuq, muiq-eu garkawv deuq yurdav-awr nae bi haw-eu mae. Heulof-aer durni, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqgeu jeq laer aer nga, Ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caer caer khanqsaer jaev ma. Ngar ghaq baq-eu mir-a. Aqjeq mirnae ngar khanqsaer ya jaev la? Aqjeq mirnae ngar ghaq baq-eu mir-a laer ya aer nga laer nar, aqduimaf ghaq baq mir-a, ghaq byaev byaev mir-a laer aqdui ha siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer aqduimaf-euq lafkhoer byankhar-ir luf-eu gar aermawf-eu mae. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr khawfni aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf jav-eu jeq, nawmaf bym-eu jeq, nawmaf nya-eu jeq, nawmaf ghaqkhav-eu jeq-anr khanqsaer jaev jaev-aer maqjawr ni, nawmaf Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer jaev-awq laer aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, khoerlof-aer durni iqnan aqduimaf-anr khawfni ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf mirtsaq-eu siq khoertav yawdaef daef ngae, aqmyanluf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr yawdaef daef kar-eu. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr yawdaef daef kar-eu. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, aqduimaf-euq gharduq lofluf-awr, aqduimaf ghaq baqluf ngae, Miqyaer-euq baoq aqduimaf-euq lafkhoer byankhar-ir luf-eu mae. Iqnan mirtsaq-eu siq khoertav jawr ngae, aqduimaf-anr aqgeu jeq laer mirtsaq-eu siq aernaeq laf-eu nga. Nawr-aq yawnya mae, nawr-aq mrnya mae, nawr-aq yawbymr mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr aqjeq laer aer nga. Nawr-aq ghaq baq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Ghaq baq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, nawr-aq Miqyaer-anr yaghoe-eu mae. Miqyaer-anr yaghoe-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq nae maqmr nya maqsar nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya-eu mae. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq deuq maqmr maqsar nya-eu jeq, aqyawf mrbyan sarbyan naeqlaf-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq yawqhar yawqha maqkakhof nya. Iqbaxzaq pyeuf-awr ghaq baq-awr ghaq byaev byaev luf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamr shir-awr, aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae kakhof naeqlaf-euq mae. Heu-aq aqdui tsawrhaqzaq maqmr nya-eu jeq, Miqyaer nae aqduimaf-euq gharduq mrnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mr nar-aq maqmr pyeuf nya. Aerkhawfni, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe ngae tiqjawr, dawqtawvluf mr pyeuf nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq yawnya ma laer, ngar-aq Miqyaer-anr maqghoe khawfni daefnya ma laer, ngar-aq Miqyaer-anr maqtanqsar khawfni janrnya ma laer, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf myawf-aer taqpar jawr. Iqnan nae danqbae-awr Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Miqyaer-or, ngar-aq ghaq baq mir-a. Nawq-anr loq mir-a Miqyaer-or, cawba naeqlaf. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngaq-euq lafkhoer byan dzaeqlarni cawba naeqlaf laer, aqyawf-anr bae tanqsar kar-eu. Ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur aernaeq-eu lof-aer, ngar ghaq baq-eu jeq garkawv laqkhaq caer caer khanqsaer jaev ma laer aer-eu khoer-aq, ngar-aq Miqyaer-anr ghoe-eu ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ghaq baq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq ghaq aqduimaf-euq lafkhoer byankar-ir luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf ghaq baq-eu jeq khoer-aq, maqmuiq-eu jeq maqngeur-a. Ghaq baq-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer gar mrmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf laeq-eu maeqhu paw yawdaef daef davlef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqmyanluf ghoe-awr yawdaef daef davlef kar-eu laer iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur.